Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa sayyidil mursalin. Sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin syafi'il mudhnibin. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa ya Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Para masyayikh, para guru sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, wabil khusus pengasuh Pondok Pesantren Tarbiyatus Sibyan Abdul Karim Kiai Muhsin Usmuni, sareng sadhâjâ majelis keluarga sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Para pengurus pondok pesantren, para guru, para ustad, ustadzah sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tokoh-tokoh masyarakat, sesepuh masyarakat, langkong-langkong pejabat pemerintah Dhisa Campaka. Campaka, ya? Ini betul, ya. Beserta perangkatèpon sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Para wali santri, wali murid sè hadir è kesempatan malem samangkèn sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alè'-alè', siswa-siswi, red-morèd Madrasah Tarbiyatus Sibyan dari tingkat sè bâbâ sampè' palèng attas. TK, SD, SMPI, SMK, sè bhâdhân kaulâ hormati. Alhamdulillah, ngèrèng sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ka'dinto kesempatan malem samangkèn. Para sadhâjâ bisa melaksanakan tasakkuran jhughân wisuda dâri potra-potrè sadhâjâ sè ampon èrabât, èdidik neng è Pondok Tarbiyatus Sibyan panèka. Pangarep dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr moghâ èlmo sè ampon èkaollè èlmo sè barokah manfaat. Bân moghâ-moghâ samèya ollè ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala è kajhembhârân dhunnya bân akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhân kaulâ takerjhât ghellâ' pon bâdâ siswi dâri Malaysia. Wuh, sial, kaulâ jiran Malaysia. Maka ca'an lahir Malaysia itu kan, apa ya? Kèng ghun sè bhunga dhân kaulâ polana bâdâ guru tugas binè'. Panèka urusan nyarèyaghi guru tugas lakè'. Ta' molèya. Tentang apa, teh? Kaulâ mator Kè Muhsin, buru sampon wisuda pas nyarèyaghi, dhân kaulâ. Kèng ngoca' kaulâ, kèng jhâ' kalabhi, bi' jhâ' kaulâ. Kaulâ asal salah. Anèka korsè lakona mon Habib pola obâi-bâi malè kèng-kèng. Nèka sè acaramah nèka samangkèn kaulâ langghânan. Kanca maka lakona Habib nèka jhughân kancana Kè Muhsin. Alhamdulillah. Mon ca-kanca kan ta' patè larang. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sèttong kebahagiaan nalèkana potra-potrè sadhâjâ panèka bâdâ è lembaga pendidikan. Langkong-langkong sè di dalamnya panèka ngajhâri èlmo aghâma. Karena diakui atau tidak, parcajâ otabâ bhunten, bahwa kita èamanati sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai awal kalabân dhâbuna, "Raja'na minal jihadil asghari ila jihadil akbar." Samponna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad panèka bubar dâri Perang Badar, sèttong paperrangan sè ca'an bhâsana wali YouTube. Bânnè wali kutub, wali YouTube. Perang yang heroik. Karena 313 orèng, 313 amoso orèng 1000. Nèka peperangan sè tidak seimbang secara zahir. Kanjeng Nabi adhâbu, "Raja'na minal jihadil asghar ila jihadil akbar." Engko' bân bâ'na kabbhi molè dâri perang kènè' entara ka perang rajâ. Para sahabat mator, "Wa mal jihadul akbar?" Ponapa Kanjeng Nabi jihad sè palèng rajâ panèka? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Jihadun nafsi," aw kama qala. Iyâ, iyâ, perang melawan hawa nafsu. Semenjak panèka, para tarètan, pertempuran panèka ta' marè-marè, bhunten. Pertempuran, peperangan ta' marè-marè ila yaumil qiyamah. Makana dhân kaulâ ngèdhing riwayat dâri ghuru ketika Sayyidil Habib Hasyim Kamal Banyuwangi, penceramah kondang ka'dissa' sèdhâ. Ka'dissa' adhâbu ka tarètanna, ka alè'na, Kè Habib Jawad Assegaf. Lè', ca'èpon ghuru dhân kaulâ bâktona alabâ bân. Engko' terro matèya, èpon. Bâ' ponapa, Ka'? Kalèbun jhâ' carètana dhunnya ghun pagghun, èpon. Ghun pagghun la, Ka'. Mulai dâri awal sampè' arè kiyamat, ghun pagghun la. Hanya, napa istilahna, èmodifikasi. Artèna bhârâng sèttong, kèng ghun bentuk ta' patè padâ. Padâ bân lambâ' nèka sè èkoca' korkèt. Bilâ abit-abit ka budi èkoca' donat. Kèng padâ dâri sabrâng. Akhèr-akhèrra èkoca' janda berenang. Kaulâ nèka terro sèttong bâkto èkabâreng ghuru ka Tamiang. Napa kassa' èangka'è satobung bâdâ tello'an bâng-kambângan. Kaulâ tanya ka rèng Tamiang, "Ini makanan apa namanya?" "Janda berenang, Yai." Dhing-ngètèng ghu ta' sabrâng. Lusu kèya, janda berenang. Kèng nyamana janda berenang, kaulâ mèkkèr matè koca' perawan berenang. Nèka pagghun sabrâng. Sè sabrâng sè korkèt sabrâng rasa. Saèngghâna para ulama, para masyayikh, para ru-ghuru ta' pernah karèpotan kaangghuy motos hokom sè terjadi neng dhunnya. Mulai dâri awal sampè' arè kiyamat ngangghuy Qur'an. Sè ca'èpon Imam Ghazali hanya 500 ayat sè nerrangaghi tentang hokomèpon Allah, tentang hokom. Tapè ta' pernah karèpotan. Anapa? Yâ ghun pagghun. Ghun robâna laèn. Èghulung, ghulung, ghulung, èkoca' jhâjhân ghulung. Èberri' kacang, èdâlem, èkoca' kacang sembunyi. Mon ngalto' èngghi kacang ngalto'. Pagghun ghânèka, dâ' polè. Maka peristiwa panèka, para tarètan, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, siapa yang menang, itulah yang selamat. Sè gol. Mulai dari Kanjeng Nabi sampai akhir zaman, sapa sè menang perang ghânèka sè salamet. Ta' caca sapa. Pagghun, fitnah, misalnya fitnah sè terjadi, ya mulai lambâ' sampè' mangkèn. Pon mènnya' nèyor, ènga'. Ya, apa nyaman ada nya' nèyor, kolok, kan, kenapa kita repot-repot? Jadi, mulai lambâ' ghânèka. Manabi abâ' panèka maca sejarah, saamponna Ghustè Kanjeng Nabi wafat, ghân wafat Kanjeng Nabi èngèr. È bâkto Ghustè Kanjeng Nabi wafat panèka, ghân wafat langsung tampil ta' ghung-tangghung nabi palsu sè èkoca' Musailamah Al-Kadzdzab. Ta' ghung-tangghung, mon ghun ngako ustad, nah, bân. Ngako nabi pas ta' ghung-tangghung, ontong ta' ngako Pangèran. Sè èkoca' Musailamah Al-Kadzdzab. È zaman pamarèntana Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ngako nabi. Dhâddhi, mon samangkèn nèka bâdâ orèng mu'dhul temmo Malaèkat Jibril, mu'dhul Sayyidina sapa? Tao nyamana, kan? Kè lambâ' ghânèka. Mun sè padâ Kè Habib, pampèn-ampèn nèko dâ' budi pon bâdâ kaca kebbhâng. Kaca kebbhâng kok bâdâ conto nampa. Majâdi ta' setuju, ajâ lambâ'. Ponakan ta' setuju, pona, pona, Pak. Makana mon ulama ta' pernah repot. Anapa ma' ta' repot ulama, para masyayikh? Mulai Kanjeng Nabi Muhammad sampai para sahabat, sampai para tabi'in, sampai muncul dua otabâ tello' orèng pendekar Islam, èngghi panèka Kyai Haji Hasyim Asy'ari, Kyai Abdul Wahab Hasbullah, Kyai Bisri Samsuri, tiga pendekar kenamaan sè èkomando bân sèttong panglima kenamaan Ki Mancè Holil Bhângkalan. Ta' patè repot, kan, ta' patè repot. Nah, mulai santai. Ente mun Ki Fayyad lambâ', è bâkto Gus Dur presiden, kan bâgâri, Bu. Wah, ini mungkin banyak tadi apa, mau muka santai, ta' repot. Mau tadi, mau khobar, ya, kona itu. Maka panèka, para tarètan, setiap kesuksesan, maka kodhu nèngghu carètana rèng sukses. Mon bhâreng sukses, nèngghu sè sukses. Mon è kètab Taqrib panèka bâdâ bacaan, dabbah, dabbah nèka jhârân. Ya, samangkèn motor, Luxio, dah. Dhâddhi, mon ngala' hokom, misalnya, bârâmma hokomma Luxio nabrak tabun? Mon kita engko' dâ' remma hokomma dabbah lambâ' nabrak tabun. Apa repot, kan? Hanya sekarang, bilâ pon pakakas ta' ghenna' nèka manossa, ta' kèra mennang. Pakakas ta' ghenna', ta' mennang. Nèng manossa nèka bâdâ pakakas inti. Sè panèka ètegghu' sareng para sahabat. È bâktona Perang Badar terjadi, nèka insyaallah mon ta' kalèrowan napa ghun lèma' otabâ sedikit pokok jhârân sè èangghuy kaangghuy perang. Artèna peralatan secara enjâ' samangkèn bhâsana, napa pon teng-teng rowa. Bârâmma, ghârâ'? Aduh. Din alusista. Ta' ghenna'. Masa bâdâ jhârân kadhibi' kaduwâ, jhârân kadhibi' kaduwâ perang adâ' remma. Persenjataan ta' lengkap, sè andi' tamèng, sè ra'an, bârâmpa. Jhârân orèng kafir persenjataan lengkap, anapa ma' pas mennang? Karena bâdâ senjata otabâ pakakas khusus sè cekka' nèng para sahabat. Napa? Èngghi panèka iman bân cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Korang-korang moso. Korang moso. Dhâbuna ghuru dhân kaulâ, Kyai Haji Muhammad Tamim. È bâkto perang terjadi, Perang Uhud, rèng Islam nèka bâdâ sè nganto' lèra, nganto' jhâ' peddhâng. Dhâddhi sè marè bânnè dudul. Nèka dhâbuna Kè Tamim, ètarèk. Para sahabat sè aperrang dâri indah mabâsaghi betapa indahnya surga. Bâdâ sè ngèdhâ. Ngantok kaya. Bâ, mon orèng iman kowat ngantok, ta' èmotan, kaulâ nè carèta. Nèng Mekkasân panèka daerah Toampar, Nungsari, bâdâ asmana Kiai Haji Muhammad bin Imam Gunung Sari. Sèttong bâkto ècobâ bân santrèna, santrèna ghellâ' kèya. Sakèng ghun nyaman padâ ghellâ'. Ngèrèng kiyaè, ngèrèng abdhina. Sampon ongghâ ka mobil, maka pas ègas, pas èceppet ègas padâ karèng sakalè. Buru, jâ' nèng konè, jâ' ègas, jâ', buru. Motor aja. Marèksanè Kè Muhammad. Dhâ' santrèna panèka lora, ra. Bâdâ karèna tessè. Mon bâdâ karèna terrossaghi. Mè' bâdâ karèna. Kaulâ, ra, nyabâ ta' èpatoro' ka motor. Èpatoro' ka motor. Kè Muhammad nèka nèka pasarè, Pak. Ngerrok sè kabâlâ. Dhâddhi, para sahabat sè nèka bâdâ nèng tafsir, nèng kaulâ ta' sempat nèngko sejarah jhâ' rèng samangkèn detail. Nèng amanatan Nu'asan, ya bisa. Bâdâ Nu'asan, ya bisa. Dhâddhi, para sahabat nèka ngèdhâ. Bâdâ sè ngantok, bâdâ sè ngèdhing, bâreng ngantok sè rana bisa. Karena iman sè kowat bân parcajâ ka jhânjhièpon Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa di situ ada surga. Lha, Sayyidina Muhammad nèka terros ribet, Bu. Ca'èpon sè sopir nèka, Bu, makana tes biaya nèka. Tèdung ongghu. Nah, orèng nèka, pas kaulâ sè marè adhungngèng bân kanca sè du-bândhâ pas ngebbut kèya. Ngebbut kèya, kaulâ ngoca' kèya, bâdâ karèna, guys. Apa? Mon bâdâ karèna terrossaghi, engko' nyabâ ta' èpatoro' ka motor, ya. Kèng arèya motor malolo, ya, adâ'ân, ya, kaulâ. Laèn sè kaulâ buntong, ya, gini. Makana perjuangan nèng zaman akhir panèka, pampokon odi' kaèngèr, ghânèka. Bâdâ persyaratan yang tidak dipenuhi. Iman bân Islam. Iman panèka mon bungkol ongghu bagaikan seseorang can sè ghellâ' ketika angin menerpa seorang kekasih. Nah, can sè tao iyâ kaulâ. Tao iyâ kaulâ padâ jhâlânan iyâ lambâ'. Mon orèng nèka teppa'an kekasih berduaan di bawah ombut bagaikan di taman surga. Iyâ, kok ta' èkè olar, nah. Iyâ, èkè olar, nang surga. Padâ bân sanèka, biarkan anjing menggonggong, kafilah tetap berlalu. Apa cè' teppa'an sè ngaran? Biarkan anjing menggonggong, hok, hok, terros, mon èkè, buru, kan aja kan bukan. Biarkan anjing menggonggong, ya, Pak. Ya, menggonggong. Dhâddhi, para sahabat sanèka, karena keindahan hati panèka, kabhâghusân atè, kajembhârân atè, bhâghus pangghâliyân di atas segala-galanya. Contona, orèng towa bân orèng towa padâ towana, padâ nènè'-nènè', nèka pon padâ napa pon lakè binè, ghun padâ kento' salang pajhârbât, tapè ghun cintaku sehidup semati. Padâ towana, anapa? Nyarè sè nodâ ta' kèra èkendhâ'. Nah, dhâ' ghun bhungè èngghi pon towa. Dhâddhi, para sahabat panèka, maka Kiai Hasyim Asy'ari, seorang pejuang panglima Kholil Bhângkalan, mapan dhâddhina. Dhâddhi, persyaratan pertama perjuangan sampai akhir zaman nèka bâdâ perjuangan sè bâdâ è bâdân sè kodhu bâdâ nèka. Ghâpanèka, mon sè ngasimpullaghi tello', sèttong ilmu tauhid, nomer duwâ' ilmu fikih, nomer tello' ilmu akhlak. Nèka poro sè bâdâ è bâdân. Terros, matematika. Bahasa Indonesia, peddhâng nèka. Peddhâng nèka. Dhâddhi, peddhâng panèka mon ètegghu' bân orèng sè imanna kowat, maka akan menghabiskan leher orèng-orèng kafir. Tapè nalèkana neng dâlem atèna imanna ta' kowat, maka peddhâng panèka akan senjata makan tuan. Andi' matematika misalnya, bahasa Inggris, nah, bahasa Indonesia, napa? Kassa' peddhâng-peddhâng. Peddhâng-peddhâng. Jadi, nalèkana ilmu yang seperti itu dipegang oleh Kiai Wahab Hasbullah, maka bisa nembus Saudi Arabia. È bâkto beliau panèka tugas sebagai delegasi Indonesia kaangghuy mator ka Rato Abdul Aziz untuk memberikan kebebasan dâ' ka sadhâjâ orèng-orèng Islam melakukan ibadah sesuai dengan mazhab masing-masing. Dhâddhi, para sahabat Badar panèka ta' ghenna' bhunten senjatana. Ah, kèng è dâlem pas bungkol. Èngghi mon è atè panèka ta' kowat, intina ta' kowat neggu' peddhâng, èngghi mon lèra bhâreng ghânèka pas. Napa contona? Pèssè sè asalla èsoso' 25.000, apa, 2.500.000, èkorangè nol la. Nah, kan 25.000. Arowa bilâ peddhâng lopot neggu'. Maka dâri panèka, para tarètan sè bhâdhân jhâti, kaulâ sanget bahagia ghellâ' bâktona kepala sekolah adhâbu bahwa bâdâ SDS, SMPI, napa polè pon? SMA, SMK. Kaulâ ngoca' ya, engko' ta' caca nyama, ya, Bu. Yang penting rasanya, Bu. Ta' caca nyama, sè penting rasanya, Bu. Maka alhamdulillah, lomba baca kitab nomor sèttong, ya. Tapè pesertana kabârâmpa. Bânnya'. Ah, tako' nomor sèttong kèng katello' pesertana kita ngibang. Alhamdulillah, Kè Muhsin nèka polana abânnya'an bân kaulâ nyarè ilmu. Daripada Pak Kakediri di baca nèka. Dhâddhi nèka para tarètan, dhâddhi ana' panèka pottra-pottra bân sujâ, ghâbây, ghâbây, ghâbây ghâllu. Aghâbây mencetak seorang sè tangguh, pendekar sè dhâggi'ân karè masang peddhâng, karè masang senjatana. Bânnya' èpakakas pas bâdâ pana, bâdâ peddhâng, bâdâ tombhâk, bâdâ napa, bâdâ tamèng. Manabi ca'èpon aghâjiyâ, aè, tapè dalam rangka è dâlem ilmu, ilmu aghâma. Nèka pun sebagai pakakas, bagaikan obat, dâ'remma sè bisa satu titik panèka bisa tembus, ètambâi bân konyè', ètambâi bân jhâi', bân jhâi' bân jhâi'. Dhâ' panèka sahabatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saèngghâ dhâri panèka para tarètan sè menjadi contoh sè ampon bâdâ è Ghustè Kanjeng Nabi, lengkap ampon potrettâ, videona, nèka bâdâ nèka para sahabat. Potret dhâri sahabat panèka videona bâdâ nèka tabi'in. Sè tabi'in bâdâ è ru-ghuru bhâdhân Ghustè. Mon kaulâ bilâng ponèka compo', segghut kaca-kanca, nèko bânnè penceramah kondang polana. Penceramah dhâng-kondhâng. Kaulâ ngoca', Ki Habibullah Rais misalnya. Korang apa, ya? Beliau sukses kaangghuy nata walaupun secara khusus sakampong. Misalnya Kè Karai nata sakarang. Napa sè korang? Nèng è poin khusus, mon pakakas nèka kan laèn. Nèng bâgiyân Yogyakarta nyambi kerrès, mon Madhurâ nyambi sadhâ. Tadi kan, mon ghun pakakas. Madhurâ arè'. Karena mon Mekkasân pas bâdâ arè' lancor, tadâ' tombhâk lancor. Sumenep kerrès, Nogo Sosro. Iyâ, gennane kota kerrès. Mon ghun sè pakakas, ka bârâ' polè, ka bârâ' polè, terro ka bârâ'. Mon dâpa' ka Bugis, ra' la peddhâng. Dâ' bârâ', dâ' bârâ' terros. Nèka perbedaan pakakas, tapè intina tajem ka kabbhi ghun. Perbedaan pakakas. Nèka padâ, pas. Nyamaè SMPI. Nyamaè SMK, sekolah. Nah, Es, ada rumah pon, ada pon. Kanjuruhan itu. Kaulâ maso' Kalurahan Kanjuruhan kèya, kata Mbak. Kaulâ nembak nèka sakola kèya, Bu, pon sat-sat. Kaulâ nèka bâgiyân yang kontak terros, kaulâ terros padâ S1, S2 kèya, yang terros tadi pèssè, embu dulu. Dhâddhi, potra-potraèpon panjhennengngan nèka sè tello' pasekan. Bilâ marè panèka, karè patakas, pun. Mon sè tello' ampon bâdâ langkong-langkong iman sè kowat, kan mator dhân kaulâ tello', sabâb panèka sè èangghuy Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas bilâ ampon perrang, Kanjeng Nabi ngangghuy pana, sampè' kadhi ponapa nèng ayat ka'dissa'? Min quwwatin, duh, nèka mon ta' apal Qur'an, bâdâ, èngghi panèka arom, sampè' ollè balapan kuda dalam rangka untuk persiapan kepakakas, ya. Dhâddhi nèka, carana kadhi ponapa? Bâsaghi, ampon. Ana'-ana' bâdâ sadhâjâ carana ngetes iman bân Islam tèngghu. Mon ponakan TK masih ghellâ' ta' bisa, ghi' kassa' ghi' kènè' ghâllu. Ghun bisana lèbât nèka, nèka ghun yang lopot, samarè tanto. Kaulâ buru bâghi sè maso'aghi apa, engko' urusan ro aturan rèya. Bilâ ampon ngajhâk-ngajhâk ollè-ollè towa kadhi SMP, abâsaghi dâ' remma embâna dâ' ka pakonèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesetiaan dâ' pakonèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon dhâggi' ampon setia ongghu dâ' pakonèpon Allah, jadi apa saja silakan. Kaulâ enga' ka carètana Kè Soleh Sahal, dosen dâri Malang nèka, apidato yang nongkoja. Nèka andi' ghuru. Setia arabât Kè Haji Wahid Hasyim, abana Gus Dur. Kè Wahid Hasyim panèka Menteri Agama. Nèka alasanna aponapa sampèyan, Pak Guru, ma' paghi' èstona Kè Wahid Hasyim è bâkto è kantor panèka arabât alaghi? Karana Kè Wahid Hasyim è kantor nèka ta' bu-ambu maos Al-Qur'an, hatta teppa' andhikan. Anapa? Apal polè. Monggo sampèyan, ta' bisa. Ma' ta' bisa, kèng nakal. Anak maca Qul Hu terros, ta' bâdâ bhâi. Kèng nakal terros. Seorang menteri agama, mo'-kèmo'an terros maos Al-Qur'an Karim, pas bârâmma dhâddhina kapotosan pon bân tèken-tèkenna kabbhi, akompol bân orèng sè semma' ka Pangèran, atèna asambung bân Allah, makè tèken-tèkenna èsabâ dhâddhi jimat. Nèka lambâ'. Lha, paperrangan sè bhâkal èadhebbhi bhâdhân sadhâjâ dâ' budi panèka ara' rajâ, rajâ ongghu. Sèttong dâri dâlem. Duwâ' dâri sabârângngan. Nomer tello' dâri moso layar nyata. Mangkana dhân kaulâ è bâkto maca kètab Habib Abu Bakar Al-Andani bin Ali Masyhur tentang alamat sa'ah. Sè èkoca' fikih tahawulat, è dâlem nerrangngaghi berbicara tentang keadaan perubahan alam panèka. Sampè' bâdâ pasèra ca'èpon kèyaè jhughân rajin nèka. Kaulâ ngoca' kaulâ ka sèttong kanca. Bilâ la tao bahwa Gunung Kelud akan meletus, maka dâri bicara, èsompetta. Maka kodhu bâdâ solusi sè baik. Dâ' remma cara. Nalèkana pertempuran samangkèn perang malolo, perang dâri dâlem. Conto, sè ngoca' perang dâlem. Alakè bân binè, pas andi' pèssè. Torè ma'-emma' embu' nèka. Pas lakèna ta' andi' pèssè. Pon èbelliyana bân arè tahu malolo. Ta' karèbit ta' la kan tahu malolo kana èkopok èko. Nah, kopok. Dâ' remma cara. Nèka dâri dâlem otabâ kita-kita è dâlem tèngghi ngabâssaghi kabâdâ'ân abâ' panèka ekonomi palèng mabâ sadhisa. Sadhisa pas palèng mabâ. Sè laèn nompa' Avanza, nompa' Fortuner, nompa' Fortuna. Napa ta' kerjaan sè ca-kanca ta' kellar mellè motor, la motor aobâ polè ghi' ta' kellar. Sè abâ' pon istiqomah sampè' pancat molaè dhâri Soekarno, pagghun bârâmma carana. Ghi' mon ta' kadhâlânan. Bilâ kadhâlânan, bârâmma carana kita menghadapi abâ' dhibi' neng dâlem dhibi'? Sajân awirid, sajân ta' andi' pèssè. Bâdâ nèka carèta nèka, awirid-wirid kata nèka, waduh, engko' la awirid, yâ, ma' bânnè tamba pèssè, tamba otang. Bârâmma carana? Torè. Entar ka kèyaè-kèyaè, ghun abdhina ka'dinto anu, kèyaè ta' langkong, kèyaè abdhina ka'dinto. Rejhekkè kè' minus, ta' andi' ponapa. Èberri' malam-malam, maca Yasin bâkal tong kalè. Ngallè ka tong kèyaè polè, kadhi ponapa abdhina kèyaè, pèssè. Wah, kè' apa polè tong? Adâ' sè aberri' pèssè sakalè. Ngallè polè salawat nariyah 4.000. Kaulâ ngoca', iyâ, mon terro lekkas langsung. Entar nèka bâdâ ma'-semma' ghendheng, bâdâ lu-bulu, bâdâ sè koca' BMTN, NU, nyambi sertifikat, lekkas nèka. Dâ' remma sè bisa, maka panèka pertempuran sè palèng èbâbâ nyatè nèka. Kan ta' bisa bhunten ngètèng abâ', jhâ' sakèng, jhâ' sakèng, karè jhâ' sakèng. Maka terus nyoba ka bâgiân binè'an, umpama bâdâ duwâ' pemuda. Sèttong pas titit-titit numpa' Fortuner, sèttong ajhâlân soko, sè kemma sè ètarèma? Iyâ, sè titit-titit. Jelas ampon. Torè mon ta' parcajâ, narèma sè ajhâlân soko, bu, napa sè numpa' motor? Bhujur jujur. Sèttong sè ajhâlân soko alèm. Dhâddhi, titit ta' onèng maca napa sakalè. Sè kemma sè mèlèya? Nah, bâ' ta' nyaot. Mon kaulâ mèlèya sè alèm sè numpa' titit. San-mèsan sakalè. Lha nèka terjadi nèka. Nèka terjadi, kaulâ nèka ta' caca lambâ'. Acaca samangkèn, kenyataan sè bâdâ mon samangkèn panèka nèka ampon sè terjadi. Saèngghâna sampè' bâdâ dhâbuèpon Ghustè Nabbhi, "Kadal faqru ayyakuna kufran." Para' kapakèran èdhâddhiyâghi sabâb kafir. Entah, yang pernah bhâjâng duha malolo, masih pernah bhâjâng entah, apa masih. Nèka moso sè dâlem. Nomor dua, moso sè dâri kita. Fitna ka bârâ' ka tèmor, maca ulama samangkèn zamanul fitan. Anapa sabâb? Karena kabbhi aghuru ka HP kabbhi. Terus terjadi pembantaian di gunungan, ini masih bâdâ. Laèn mo. Saèngghâna iman sè bâdâ è abâ' tergoncang kabâsaghi neng HP. Padahal ta' ètemmo kenyataan, jhâ' dâ' remma. Conto, kaulâ nèka kaulâ ngabâlâ, Bu, ngghi ngabâlâ. È bâkto terjadi bâdâ sèttong orèng kasus matè neng Jember. Ca'na carèta Covid èbâdhi pèttè. Napa' ka Jember, napa' ka Compo'an, sampon èbukka', ternyata pas mayyidda nèka possa' dhi dârâ. Dulu malolo sampè' nyata. Ghun marè hak ponapa mayyidda, Pak? Sè ca'an sè YouTube nè ènger, Pak, bahwa ada kasus mati sebab Covid, maka organ tubuh bânnya' sè tadâ'. Sudah, Bu, ampon bâdâ sè anu kan, ya, sudah, aduh, adâ' sakalè la, adâ' corok la, aduh, adâ', adâ'. Yang sini HP. Nelpon kaulâ bân Cè' Khodè, nelpon ka Jember. Bâdâ anè' sapoko. Bâdâ sè kennal nèka mungkin sè nyama Ustaz Fauzi. Lè', bâ' terjadi ongghu, èngghi ongghu terjadi, Kak. Lakar dârâ, èngghi lakar, Kak. Tapè sampon èbukka', bâca'na bânnya' organ tubuh tadâ'. Bâ bhunten, ma' tadâ'. Ma' tadâ'. Ghenna. Kèng ghun polana èpamangkorong, èpanyonsep, karna orèng panèka andi' panyakè' dâlem, akhèrra kalowar dârâ. Sampè' Kè Farid ponapa adhâbu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," kepada semua ulama Jember, bahwa kasus yang ada ini tidak sesuai dengan apa yang saya siarkan lewat video. Tapè karna Kè Farid bâkto panèka ghun lèbât caca, lèbât dhâbuna, bânyamana koro sè bâdâ neng WA koro. Voice. Iyâ, ta' dâpa' ta' bân anona, bân apa pon, bân video. Ini video terros nyebbâr dâpa'-dâpa' dong, majâ' bânnya' tadâ', èlongnga ècongkè', matana ècongkè', napa. Ca'na kaulâ arèya. Ma' ta' fitna ongghu, ca'na. Kè Farid samponna mokka', iyâ sadhâ tadâ' sè lowang. Kèng biyasana kan manabi mangkorong, dârâ kalowar. Manabi adâ' Lha nèka terros, Pak. Lonjong dâpa' kamma jhâ' bânnya' orèng nèka ècolek mata. Mata. Dhâddhi, kapan nèka moso nèka sè terjadi ta'aruf. Saèngghâ abâ' panèka digoyang. Atè digoyang ampon ta' parcajâ polè ka kasokanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Mon bâdâ orèng fasèk aberri' kabhâr, fatabayyanu. Nyatakan dhu dâ' remma ongguna sè bhendher. Saèngghâ nèka tenang, Pak, terros. Bilâ ikut dalam proses fitnah nèka, maka bârâmpa abâ' ibadah sè ècabut ghânjhârânna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ngonek nèka haram, ya. Sè nomer tello', moso la kacar kalakèyan dâ' bakal pandher mabuk, pokok empon sè èsebbhuttaghi Gusti nono muslimin. Non muslim. Bânnya' polè, saèngghâ sabbhut loppaè takerjhâ abâ' panèka andi' Pangèran Allah Subhanahu wa Ta'ala, andi' Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaloppaè, adâ' dasar. Lha nalèka nèka, karena bhârâng dâlem ampon sè kala, maka akhirnya kita kalah sebelum bermain. Manabi sahabat Nabi Habibullah Rais. Karena kuat neng ini, karena iman kuat sèttong bâkto, kaulâ dhibi'. È bâkto osoma SDSB ini disebut ibadah, sumbangan dana sosial berhadiah. Riba sangghuna kèngèng bentuk kalabân èmodif laèn, maka bâdâ sèttong kèyaè dâri Lenteng ngalallaghi SDSB. Sempat kisruh Sumenep panèka karena kèyaè panèka ngalallaghi SDSB sampè' èdukani bân Dewan Masjid. Maso' ka koran. Bân kaulâ koran panèka èghibâ ka dâlem ka Syaikhona Abdullah. Èghibâ. Bân kèyaè panèka, "Napè?" "Bhunten koran." "Anapè?" "Bâdâ kèyaè ka'dinto ngalallaghi porkas otabâ SDSB." "Oh, kè sapa?" "Kè Bulan." "Can sapa?" "Ka'dinto koran." Syaikhona ta' ajâwâb èngghi, ta' ajâwâb bhunten, langsung adhâbu, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Langkong-langkong berhubungan bân seorang ulama. Kèyaè ta' langsung, langsung, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Ah, adâ' nyaman normal. Jhâ' sè nggodâ, oh, jhâ' neng bola ngarang, berdua aja saya Tuhan. Padahal manabi ulama iki abâ' ngacaca sèttong orèng Islam sè biyasa padâ bân bâ'-abâ'ân, bân ulama laèn nèka akibatna. Mon bâ'-abâ'ân ngacaca biyasa-biyasa, padâ bâ'-abâ'ân nèka, nèka ca'èpon ulama ngakan dhâghingnga sabhârengngan. Tapè ketika ulama sè èkacaca, nalèkana ulama sè èkarembhâk, maka daging itu beracun. Luhumul ulama summun qatil, ada racun yang akan mematikan. Setiap abâ' acaca, terros iman dâ' bâbâna. Lagi Habibullah Rais aman, dia langsung, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Karena berhubungan bân sèttong ulama, nèka ulama panèka, ca'èpon gila, alim tafsir. Ta' ghâmpang. Nèka fitnah dari luar sè lakar berbentuk tajam. Bâdâ polè fitnah dari luar berbentuk dudul. Manis. Bu, manabi panjhennengngan, ngghi. Ampon, Bu, adâ' pas kopèngnga tello'an. Manabi panjhennengngan ka'dinto, ngghi, Bu, ampon. Lakar adâ', adâ' lakar asal-asalan bâjâ. Kan mon bâjâ tokang bâlângèr, apa muang-muang. Panjhennengngan ka'dinto ampon. Apana sè dâ' iyâ? Rojè, napa-napana. Tapè mon Kè Habibullah Rais karana nèkana tegghes, ècoco dâri bhârâng sè sala ta' maso', ècoco èdudul ta' maso' kèya. Conto, kèyaè panèka èalem. Kaulâ sè ngalem. Manabi ajunan ka'dinto sè ngèrana cè' saèna. Anak, ya. Manabi bhâsa Arab bân Madhurâna ta' jhâu. Ongghu-ongghu akadhi kitab Tarbiyatus. Dhâddhi, mon bhâsa Arab jhâ' nèka Madhurâna sè jhâ' kan bâdâ. Bhâsa Arab bâdâ bârâ', Madhurâna bâdâ bârâ' lao' sakonè'. Kèyaè napa? Ta' adhâbu sanèka tang Kè Habib nèka. Oh, panèka lambâ' è bâkto mara ghulâ èbâri ghulâ, enten adâ'. Tidak, tidak. Bânnya' bânnè ghun sè ghulâ. Ta' èbâri sakalè bânnè kèyaè. Sampè', "Sallallahu ala nabi Muhammad khairil basari, khatimir rusul, syafi'il anam, badri tamam nuril qamari." Sadhâjâ la sampè' marè. Ghun wa' èyalem bân sèttong orèng manabi kèyaèna ajunan ka'dinto kèyaè pas marè. Salembâr tapè marè mon èangghuy pasalamet dhunnya akhèrat. Kèyaè ta' adhâbu, "Oh, panèka ghulâ lambâ' cè' dhâbuna Nabi Khidir." Enten. Ya, jiyâ korang lebur ka ghulâ. Adâ' ta' èbâri sakalè. Dhâddhi salamet parjuwanganna dhâri moso sè macem-macem nèka. Lha mon ghulâ kan enten, kan bèthok-cèthok, gimana panjhennengngan ka'dinto pejuang sejarah. Oh iyâ, apa saja ndè. Engko' ya marè ngèkè' gereja pètto'. Iyâ. Padahal panèka dua masalah panèka akan menghancurkan jiwa manusia. Mon jhân hèdhâng, bâbâjâ manabi mon pas nganèka. Tapè è dhâlem kowat, ampon adâ'. Kè Habib nè, kandhungnga Kè Habib, bân ghulâ sè tao Kè Habib. Salamet sukses sampè' dâpa' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èsaksè bân para ulama, para wali, bahwa kèyaè panèka walièpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertempuranna hasil. Perjuanganna hasil. Anapa rahasiana? Power sè bâdâ neng è pangghâliyânna Kè Habib panèka, sè èkoca' èlmo sè tello', panèka lako sè ècas malolo. Ta' ghâ' dhâri sombher sè asal bhunten. Sampè' saporana Kè Habib panèka, tello' orèng, ghi panèka sèttong Kè Kholil Sidogiri, duwâ' Kè Abdul Majid Tabatan, nomer tello' Kè Ilyas Sarkawi, èdhudhu' bân Kè Habib ghulâ. Nèko tello' ghulâ cokop kaangghuy ghâbây panyantèran ka Pangèran. Bân adat tata krama bhâghus mon kèyaè, mon kaulâ ta' mampu, terang-terangan bâli. Kè Habib panèka mon bâdâ ghuru, bân ghuru adâ' parcajâ. Maka nalèkana orèng panèka kodhu sukses, saamponna abâ' panèka bâdâ ampon kakowadhân jiwa, nèka kodhu rajâi sè terroma. Pas jhâ' sakènga rajâ sè terroma, mon rajâ sè terroma peddhâng walaupun ta' patè tajem, èpatekkaghi makè ta' patè kongkol ghu' lè'èrra kana. Kol ghu' lè'èrra. Ghânèka sè bânnya' ampon èngghi bâ'-abâ'. Kaulâ nè sèttong carèta èngghi, kan mator, sabellunna mator sakalè. Nèka sabâb sè palèng adâ'. Anapa sabâb sè lako acaca-acaca dhâri kitab nèka, bâdâ iman. Nemmo carèta kaulâ, tapè èngghi nèng-konèng wali YouTube kèya. Kè Toifur Ali Wafa nèka acarèta. Èkèrèm bân kaulâ Kè Muhsin nèka, ya, bâcana kaulâ. Bâdâ sèttong ulama, èngghi panèka Kiai Haji Ali Wafa, bhunten, Kiai Haji Ali Wafa bin Muharrar. Mon sè ghellâ' Kè Habib Lestari nèka Kiai Ali Wafa, pona bâdâ hubungan bân Karai. Kè Muhsin nèka santrè Karai. Kaulâ santrè Karai kèya, Pak. Kè Muhsin mondhuk kaulâ nyolong. Kiai Ali Wafa panèka mondhuk Karai. Mondhuk ka Hadratil Marhum Kè Imam bin Mahmud Karai. Samponna mondhuk, lekkas carèta, Kiai Ali Wafa panèka èkamanto. Èkamanto bân Kè Imam karana ngabit alè'en Kè Dahlan, èngghi panèka Nyi Nurdina. Kiai Ali Wafa panèka carètana Kè Toifur mondhuk neng è Toros pertama, èngghi panèka Kè Matlak, nomer dua Kè Abdul Hamid Saleh Gading, marè ghâpanèka ngallè ka Kè Imam Karai, marè panèka ngallè ka Kè Kholil Bhângkalan, terros nyarè Kè Husin Mas'ali ka Tuburan. Saamponna Kiai Ali Wafa panèka èkamanto, èkamanto Kè Imam, otomatis bân Kè Dahlan panèka aèpar. Pas Kè Imam pottrana Kè Dahlan èkamanto bân Kiai Ali Wafa. Dhâddhi Kè Ali Wafa nèka ngamanto ponakanna ghi panèka imam, abana Kè Kholil imam. Dâpa' ka Ambunten, Kè Imam bin Dahlan panèka selama bârâmpa polo taon ca'èpon Kè Ali Wafa. Setiap malem, sandhâlla katètèyanna lako aobâ. Aobâ malolo, lako aobâ malolo. Dhâddhi karna jâgâ'ân malem bilâ kalowar, aobâ malolo. Aobâ èpateppa' ka'issa, aobâ ongghuwân bânnè aobâna rèng songan. Bâdâ sakancaan mon maobâ sèttong padâ tao, tong padâ jâjân èmo, jân. Akhèrra Kè Imam bin Dahlan mèkkèr, "Iyâ, sapa sè pateppa' tang sandhâl?" Ma' pas rosa-rosa. Jâgâ pokol 3, ternyata aobâ polè. Aduh, korang malem sèngko'. Seddhing ètonggu, sèra sè ngobâ? Kè Ali Wafa ngobâ'aghi sandhâlla mantona. Bâdâ samangkèn. Mala, dhâddhi, Masya Allah. Duh, ma' mantowan sè ngobâ'aghi tang sandhâl. Kè Imam panèka nyambhut mantowan ka Kè Ali Wafa, polana rajina Kè Ali Wafa majâdhi'â. Tapè Kè Ali Wafa anapa ma' ngobâ katètèna Kè Imam? Polana Kè Imam panèka kompoyya ghuruna èngghi panèka Kè Imam bin Ma'mun. Sampè' dhâri tako'en, dhâri tako'en Kè Imam bin Dahlan panèka, ca'èpon Kè Taufik pinda sampè' ngallè tempat. Pon ta' nyaman, bu, dâ' remma jâ' mantowan sè abârighi sandhâl. Nah, ma' ta' jârèya jâ' ngancana ka sitrom, Pak. Akhèrra, sèngkat carèta, ampon. Ampon la pinda. Kè Imam nè, kè ampon la kosan dan, ini kan cepet banget orang kita. Bân Kè Makir itu, Pak. Sèttong bâkto pakatamoyan. Katamoyan tello'an orèng mantona kakabbhi, ghuruna kakabbhi. Kè Ali Wafa panèka katamoyan Kè As'ad Karaj, pottrana Kè Dahlan. Dhinèng Kè As'ad panèka kompoyya ghuru. Pas katamoyan polè pottrana Kè Hamid Saleh Ghâddhing, ghi panèka Kè Kamaluddin, pas Kè Imam. Ènyambellaghi embi' bân Kè Ali Wafa. Polana sè lagghu' mantona bân pottrana ghuru. Abit, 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 abit. Sampon adhâ'âr. Sè èkaserbit sorban. Nah, kita ta' pangrasa la sorban, pokok la sorban. Tapi Kè Imam bin Dahlan panèka abâ' nèng polè mator ka Kè Kamaluddin, kok sè sarè. Kak, apa, Lè'? Tao, bân, Lè'. Sè kasebbit. Sorban. Sorbanna sapa, jâ? Ta' sorbanna mantowan. Sorbanna Kè Ali Wafa èkasebbit mantona. Polana mantona pottrana aberruy Kè Kamal nèka korang ajhâr, bâlè, mata abâlâ. Insyaallah, aberruy. Mata abâlâ, Mas, bârâmma cangkolang. Bengko ka mon abâlâ, kok cangkolang ka mantowan. Cè' rèng rèya mon engko' abâlâ, Mas, buru bâlâ jasad bhidhâ jârèya. Kè Kamal nèka, Kè Kamal abulur ka taniyan ca'èpon pas sampè' bâdâ sandhâlla pas sèrè ca'èpon èbâcco, ènom. Ponapa rasa cangkolang asebbit? Sorbanna mattowa. Tapè sè mattowa soro kaserbit, pona serbit panèka kompoyya ghuru. Tajem mon sanèka. Nanti jadi bawa, jadi bawa ongghu di budina. Jadi bawa panèka para tarètan. Rèng Kodai sèttong bâkto entar ka Madhurâ, sampana nyellem. Soro. Acerrèng kabbhi Kè Ali Wafa, ongghâ dâ' attas. Coba cè' acerrèng noro' kaulâ. Mon nyellem, Mas, Kè Asmawi, murah dâ' bâbân, bro. Nèko bân sampan, nambâi berrâ' ghuna nèko. Abit-abit Kè Ali Wafa entar ka lu-ghulu ka Kè Ilyas. Kè Ilyas panèka satarètan bân rajina Kè Imam Karaj. Otomatis Kè Ilyas panèka para ghuru. Dhâddhi dâpa' ka, dâpa' ka dâlem Kè Ilyas, "Assalamualaikum," ca'èpon Kè Ali Wafa. Bilâ èbukka' labâng, Kè Ilyas sè kalowar, nèngkong kabbhi maduwâ'ân ca'èpon. Ajhâr-ngajhâr sor. Sè sèttong arowa ghuru, entar ngerti. Ghânèka kan hurapat, ya hurapat, hurapat. Tèngghu kitab Ihya Ulumuddin, nalèkana Sayyidina Abi Hurairah bân Abdullah bin Abbas ongghâ'â ka jhârân. Nèka bilâ ongghâ'â ka jhârân nèka, tangkènan ta' ghellem ongghâ. Ca'na Syekh Abdullah bin Abbas, "Ajunan ka'dinto karna allamah èyatorè kaangghuy ongghâ kaadâ'." "Bhunten," ca'na Syekh Abu Hurairah, "ajunan kaadâ' Abdullah bin Abbas karna ajunan ahli bait Kanjeng Nabi Muhammad." Abit ta' ghellem ongghâ. Masih nganggo depan sampèyan, "Duh, abit mon iyâ." Napa dâ' bhâi? Nèka tangkènan. Nèka pernah terjadi, èalami Syaikhona Kiai Habibullah Rais, kaulâ dhibi' saksèna. Dâri Gapora, satu mobil bân Kiai Ahmad Mujtaba. È motorna lebur sè kaduwâ nèka. Salam por-pongkoran. Anapa? Dhinèng sè Kiai Ahmad Mujtaba ngajhi ka Kiai Habib kètab, saèngghâna ngormat Kiai Habib. Dhinèng sè Kiai Habib mongkor. Karana Kiai Ahmad Mujtaba pottrana ghuruna, karana Kiai Ahmad Mujtaba panèka kompoyya Kiai Ilyas. Ah, lebur sè duwâ, lebur nèka. Kuning budina, taro kok Kiai Habib. Èngghi, èngghi, ajunan. Bilang budak guru. Terros, èngghi ta' pasti tirengani, kan? Èngghi terros sampè' dâpa' ka Annuqayah. Bilâ dâpa' ka Annuqayah, sè toron lebur. Jung santa'an bâdâ è bâbâ. Karana mon Kiai Habib panèka bâdâ è attas, Kiai Ahmad Mujtaba bâdâ è bâbâ, Kiai Habib ta' kasopan karana terro Kiai Ahmad bâdâ è attas, Kiai Habib bâdâ è bâbâ. Akhèrra bilâ toron, aghrubukan, gerbek, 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 gerbek. Tako' adhuluwân sè ca'na Kiai Habib, Kiai Ahmad Mujtaba ghuru sabâb kompoyya Kiai Ilyas. Kan Kiai Habib santai Kiai Ilyas, sè ca'na Kiai Ahmad Mujtaba, Kiai Habib ghuru karana sè ngaso' kètab ka Kiai Habib. La pakè ghuru. Bilâ marè ghun toron, ongghâ Kiai posang nyarè roko'. Oh, berarti Kiai Habib kèra molaè dâri Gapora. Kèng ghun polana bâdâ Kiai Ahmad Mujtaba, ta' aroko'. Mon sè samangkèn, bah, jârèya kan terlalu ini. Terlalu inol ini budina. Ghânèka sè teppa'. Anèka kan padâ bân Sayyidina Abi Hurairah. Pokok bâdâ kitab. Sèttong bâkto Sayyidina Ali bân Sayyidina Abu Bakar Siddiq nyabisa Kanjeng Nabi. Karghingan è lowar. Ajunan ka'dinto kaadâ'. Ca'na Sayyidina Ali pan panjhennengngan sè èdhâbu sareng Allah, "Idz qala li shahibi, la tahzan innallaha ma'ana." Ca'na Sayyidina Abu Bakar, "Ajunan kaadâ', pona ajunan Sayyidina Ali sè èdhâbuwâghi, ana manajat ini wa Ali babu." Ta' ghellem marè tang è lowar sè maso'a. Kanjeng Nabi kalowar. Apa kan? Mungkin, Pak. Aduh, ya Allah. Lha, ghânèka sè kadhâng ta' terpikirkan dâri kita, termasuk kadhâng bâ'-abâ'ân sebagai pendidik, nèka kadhâng sè ta' terpikir. Bahkan manabi kaulâ dhibi', apakah sampon adâ' dol, iyâ, Pak, ta' salbet. Dol kabbhi. Bilâ ghânèka tadâ' para tarètan sè bâdâ. Padahal mon èlmo panèka, nèka rahasiana. Samponna ghenna' bâdâ, maka powerra èngghi panèka ajâgâ jalur. Kaulâ ta' mampu, mon kaulâ ta' mampu, kan kaulâ ta' mampu karna bâdâ pottra-pottrana Syaikhona Kiai, ponakanna Syaikhona Kiai Habib, kaulâ ghi' bângal ngoca' alè kaulâ. Duh, tapè apa ngrasa kaulâ? Mon kaulâ nèka dhuna ta' ngoca' alè, walaupun ponakanna Kiai Habib. Tapè jhâ' bâdâ sèttong ghi' roco ghi' pondhuk rowa. Mon tao nèka, Kiai Hudairi nèka. Bâghus, Mbah, ngoca' bânnè. Iyâ, ghi' roco ghi' pondhuk. Ta' bisa sè aopa bârâmma bâjâna. Pas nyerowaghi Kiai Ali Wafa. Aduh, ada. Bâdâ kèrapan, ampon, kan ta' teppa' sandhâ di sini. Kan tantu èlang, sè kiai èlang. Ghânèka sepertinya lakar ca'na samangkèn nèka ta' maso' akal. Ghi' ta' maso', ghi' ta' caca akal. Ta' maso' akal, ghi' ta' caca akal. Akal nèka mulai Perang Badar sampè' Perang Uhud ta' èberri' sakalè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perang Badar ta' maso' akal, Perang Uhud ta' maso' akal, Perang Hunain ta' maso' akal. Ghi' ta' maèn akal. Akal nèka terbatas. Akal nèka ma' taghâr ngataowana tentang hakikat sè ongghu-ongghu. Mon ta' ètopang kalabân iman, ngataowè rèng binè' raddhin ta' tao. Mon yakin nèng ghâmbhâr WA. Awa, bânnè aslina sè èocol. Marè bâng-buwâng jhârâbâ-jhârâbâ napa? Ta' tao. Maka dhâbuna Imam Ghazali, "Al-aqlu, al-aqlu panèka, nèka bâdâ sambhungan dâ' ka iman. Bilâ ampon aqlun nèka sè nompa' iman Islam, maka itu akan menjadi satu power sè dhâddhi bisa mencetak orèng-orèng hamba'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, pejuangèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Bânnè pas wong total nyata. Nèng wartèna peran ampura ta' patè lem-ngalem. Conto, ampèyan ngala' amanto. Ètèngghu ampon napa ca'na? Lho, bodina ampon bhâghus. Èlongnga, èlong. Napa? Èlong sè bhâghus napa nyamana? Hah? Jembuir, jembuir teppa'. Sè cangkem-cangkem teppa'. Matana mata tèdhâng. Alis, alis mimbhâ. Obu'en palè' katopaè. Celleng seddheng, ta' celleng padâ bân taken bân potton padâ bân soblhughân enten. Mon ajhâlân bagaikan bidadari turun dari bhâghus. Tapè tao sampèyan apa è dhâlem orèng ajhâlân carènè. Maka bilâ kabhi mate, ini masih temu, ini masih salah, ya, Pak. Ta' bisa, kan? Mendeteksi ini ta' bisa, kan? Kan bâdâ kadhâng, anu, pokok mon bodina nèka ta' nemmo, hanya satu yang bercahaya. Bilâ tèngghu cahaya lebbi, mon ta' tahu, pas ini mah tandhâ mana. Otabâ apolong bân sèttong orèng rè bhâghus, tao sampèyan jhâ' palèng cèpana bâu. Ta' maso' akal. Conto, sampèyan coba nè tao rassana entar ka terbang sampèyan. Kaulâ marè terbang ka Mekka lambâ'. Dhu, sè koca' pramugari sampèyan. Dhing raddhin bân tata krama. Bapak, butuh apa? Iyâ, nèng kaulâ jhâ' ongkos, Pak. Maka rasanya yang tak di atas. Padâ bân petugas bank, Pak. Butuh apa? Rèng binè' adalah tata krama. Tata krama, jhâ' ibu jhâ' tata krama. Jhâ' tata krama, matè pambu. Padâ bân polisi, kena ghâllu polisi. Aja polisi kena ibu jhâ' kena kan. Mon pas polisi nèka mangkèn, ya, gerak, pambu nèka. Kodhu la, hah? Mon atanya ka orèng, sudah divaksin? Jârèya kan. Ini polisi beri nggak gini kan, mon sudah divaksin, wambu pambu nèka. Loyo ghâllu. Padâ bân perang, serbu, jadi kan. Serbu. Kejadian apa ini? Dhâddhi ta' bisa, bhunten, makana agama pas adhâbu, "Fadhfar bidzatid din, taribat yadak." Mana? Oh, cangko, mon ngabâs kiri bodi la selangit. Mon bâdâ è gendhing rowa ètemmo dâri dinna' la mella', matana dhibi' sè mella'. Bilâ tèngko ma' cè'. Kali kita kurang. Nah, telah, nah, baca kita. Saya baca, Pak, dilahirkan di Iran, Malaysia. Sial, Pak. Lagi ini iman. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "La tankihul musyrikati hatta yu'minna wa la amatun mu'minatun khairun min musyrikatin walau a'jabatkum." Jhâ' sampè' ngabin rèng musyrikah, walaupun ngasambuwâghi kabhârân rèng mukmin, kor iman atèna lebbi bhâghus tèmbhâng orèng sè kafir, walaupun ta' mengagumkan. Lha, makana panèka para tarètan sè dhâggi' orèng panèka manabi abâ' andi' ana', andi' ana' kabbhi. Kaulâ andi' ana', panjhennengngan andi' pottra. Berrâ' mèkkèrè. Karena zaman akhir dâ' kaulâ ta' nyaman, bukan. Sajân tantangan berrâ'. Padâ bân HP nèka dâ' remma. Èmo, ta' èbâghi dâ' remma, èbâghi dâ' remma. Dhâddhi, saèngghâna bâdâ bâktona Habib Alwi Ali terros rabu nèng bâbâ nèka, bâdâ pertanyaan. Dâ' remma cara fal hukmul jawwal sanèka, bâdâ maca, bâdâ sè ngoca' ta' ollè, kan, Habib, bâdâ sè usul. Manabi Habib, manabi ana' kènè' ka'dinto lako nangès, ya. Mon ta' èberri' HP, ana' dhiyâ tana', ya. Kadhi ponapa ma hukmul jawwal? Dibudina aku adhâbu, ya, dibatasi saja, ya, dibudina lako. Seperti orang HP. Sapa sè ngalang HP kana'-kana'? Anapa? Ya, apa ana maèn? Sè ngategghâ, ta' ollè. Iyâ, bân laèn, Pak. Laèn ya urusan, laèn malolo. Dhâddhi, ghun mèkkèr, apa jawaban yang terbaik? Adâ' laèn èngghi panèka ca'èpon Habib Jamaluddin Muhammad bin Abdullah Al-Idrus. Al-ittisal billahi ta'ala, nyambhung dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân kalabân jhâring nyambhung kalabân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalabân jhâring polè pasekken dâ' ka ghuru sè ampon dhâddhi wasilah èlmoèpon Allah. Nèka pon adâ' bâdâ, pon apes mon sè laèn. Dhâddhi, pertempuran sè terros dihadapi bân abâ', èlmo sè tello' panèka kodhu bâdâ è tamen è dâlem atè, laènna dhâng-keddhâng tompo'. Misalnya, kaulâ manabi nyano koya, kaulâ ngoca', kaulâ kan semi dosen. Sarong ajâ nyano koya. Morèdda mahasiswa kabbhi, neng ghun ajhâr kètab, ghun bânnè dosen. Dosen-dosen, ana', bâdâ sè kan wali mani. Bâdâ semester bârâmpa, bârâmpa. Mulai sè ghellâ' bâdâ fakultas PAUD. Can kaulâ, mon fakultas PAUD apa ya, apa nih? Can kaulâ nyanyi, "Bintang kecil," can kaulâ, nah. Makanya gua, "Enggak, Ustaz, itu caranya bagaimana untuk mendidik anak-anak segitu." Can kaulâ, mon ada lima, meletus sèttong, kayak apa? Iya, ya, meletus sèttong, nggak pakai bentuk, begitu. Ngoca' kaulâ, sampèyan punya keahlian apa saja, silahkan pakai untuk menopang agama Allah. Hanya dengan persyaratan ada di mana saja, kèbâ sè ghibah. Kaulâ andi' alè' jhughân èkabâta, tanya'aghi, "Lè', bâ'na dâ' emma satèya terrosanna?" Abdhina kuliah ka Amerika, Ka'. Oh, jhâu. Èngghi, Ka'. Iyâ, iyâ. Kèng ghun sèttong kok èpènta ka bâ'na, Lè'. Mon dâpa' ka Amerika, Kè Hamid tabâ ka ghibah, yâ. Èngghi, Ka'. Ngartè, Bân? Èngghi, Ka'. Sabâb manabi ta' èghibah, Kè Basri ta' èghibah, Kè Kara ta' èghibah, Kè Habib ta' èghibah, para masyayikh ta' èghibah, bersamaan dengan jiwa kita, dhâng-dhâdhânganna pas bilâ abhâjâng tarawih pas bâbâjâ. Pas bocah, jârèya Kanjeng Nabi, èko jârèya, bânnya' jârèya kan, ro, pas. Bilâ dhâng-dhâdhânganna pas abhâjâng tarawih, bâbâllu. Mon èghibah Kè Hamid, èghibah, coba mon èghibah Kè Hamid ka sampè' Amerika, Lè', pagghun. Selama di Amerika, pagghun bâ'na rohaniyana pagghun abhâreng bân Kè Hamid ka bâ'na. Insya Allah selamat. Mon anu kaya pagghun abhâreng Kè Basir Abdullah saja, insya Allah selamat. Karena bilâ jiwa panèka ampon aobâ ca'èpon bilâ kalabân sabâb apa, anèka noro' pas. Krisis keyakinan, sè ghânèka bâ'-abâ'ân sebagai sang orèng towa, andi' pottra, nèka sè kodhu. Di mana ampon sekken, nèka pas terros sambung, powerra terros èssè terros. Imma ngèrèm Fatihah, papoko', pakobâsa. Kaulâ manabi nèka bâdâ bânnya' santrè kalabân, kaulâ sebbhut ngoca', bilâ ampon palèmana bhâjângnga sambi, mon parlo mellè fotona Kè Habib, ghâmbhâr figura pagenna', ollè tao cè' mon sampèyan bânnè ollè dâri bâpa'. Tapè ollè dâri beliau, Syaikhona Kè Habib. Mon karai, kita jelas. Kaulâ enga' carèta, tapè sohè ta' sohè ta' tao. Namong ghun riwayat. Manabi Kè Muhammad Karai, ca'èpon, mon bâdâ sè lopot saporana. Berarti mangkèn soyat ngèngkè Karai ta' tao, nèka carèta. Nèngè capèngnga Kè Muhammad Karai bâdâ fotona Kè Dahlan. Ècapèngnga ca'èpon, wakila, saporana wakila, ca'èpon dhâbu. Ècapèngnga Kè Muhammad Karai bâdâ fotona Kè Dahlan. Sampè' bâdâ adhâbu ca'èpon, mon èpala-pala, èpon, èdhekdhek, èpon. Bâdâ. Nèka hubungan karena èlmo sapanèka. Dhâddhi samponna panèka, ajhâr peddhâng-peddhâng tombhâk ka sè ghellâ', tapè toju' dâ' ka iman sè kowat, toju' dâ' ka power sè bhâghus, maka cèthagghâ rèng kafir bhâkal tadâ'. Mon pas jhâ' sakènga sampèyan pottrana pas akhèrra tembus dhâddhi menteri agama, menteri napa polè departemen agama, polè andi' la bâdâ Kementerian Agama. Tapè bânnè ca'na sè pènter YouTube kèya. Apa pekerjaan ibu? Saya ada di sini. Kalau adik saya ada di kantor DPR. Pekerjaan apa? Ajhuwâl pentol. Bâ, mon ajhuwâl pentol, mungkin di kantor DPR. Enten yang serius, ya. Dhâddhi di mana saja. Karena ghârâ panèka ta' bisa nyocol, dunia panèka ta' bisa nyocol, karena makhluk panèka sebagai khalifatullah fil ardi. Sè kaangghuy nata umat nata naghârâ. nata bhângsa. Ka'dinto nèka nata pendidikan, nata. Dhâddhi panèka para tarètan, sakadhâr sombhângan pamèkkèran otabâ pamator dâ' ka para sadhâjâ. Dhâddhi Pondok Pesantren Tarbiyatus Sibyan panèka ampon bâdâ lèbât Pondok Pesantren Tarbiyatus Sibyan, bukan Asrama Tarbiyatus Sibyan. Pondok Pesantren Al-Ma'had berarti cocok masih ghellâ' juara kètab. Dinah mon olahraga ta' juara, olahraga dhibi', ngarang dhibi'. Mon bâdâ lomba alonca' ka attas bubungan, nèka ngarang dhibi', alonca' ka bâbâ, ka tabun. Sè bisa ta' potong, cara dâremma, bâri' kasor. Mungkin nèka ngarang dhibi'. Dhâddhi, para tarètan, sabâb kita punya tanggung jawab, bân paghi' bhâkal èparèksanè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, panèka pangarahan manabi neng è Pondok Pesantren Wali Songo, nèka setiap neng è madrasah nèka è dâlem sè bâdâ ayat Qur'an sè mengarah otabâ noduwâghi atas pendidikan sè bhâkal èajhâri. Nèka bâdâ. Manabi santrè baru dâpa' ka Wali Songo, mastè talkèn bân Kè Kholil As'ad. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Lah, bisa. Nèka wajib apal kabbhi. Mèlè tao jhâlânna toronna èlmo ka manossa lèbât Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân paham, andaikan Al-Qur'an panèka ètoronnaghi ta' lèbât pangghâliyânna Ghustè Kanjeng Nabi, tidak ada satu pun yang mampu menerima isi Al-Qur'an. Jadi, nèka, Pak. Ghi para sadhâjâ, bhâbhunga dhâddhi manabi ampon hatam otabâ ponapa, ghellâ' ka'dissa' sè ampon lulus, pusingan kaulâ ka ca-bâcana kaulâ. Akhir kita melihat cahaya. Aduh, tertak mati ya, Bos. Berikutnya, akhir kita melihat cahaya bintang. Duh, selamat ya, Neng. Ini akhir-akhir. Maka menurut saya, pada Habib, cik bukan ampon ngoca' bekas guru. Ada bekas-bekas guru, mari. Lha panèka sombhângan, ya, pon dikira pamator, karena panèka ampon paguwan iki, bisa nèka ampon bâdâna. Moga ilmu sè manfaat dan barokah. Moga-moga santrè nèka terus panèka ollè barokahna guru-guru Ibrahim Musin. Moga-moga dhâddhi orèng sè kabhunga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jembhâr dhunnyana, jembhâr akhèratta. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh, ya. Nah, bagus. Boleh, boleh. Bismillahirrahmanirrahim.